Phasalo kaitham sanmung tei Jirania SDM ni thani memorandum yapharkha TSF ni adongrok. Manjakha Sodor East Division Committee ni achukphang Sanjit Debbarma, tangphang Salsong Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk memorandum yapharmani jorao manjakha Sodor East Division Committee ni achukphang Sanjit Debbarma, tangphang Salsong Debbarma, Chief Organizing Secretary Bibas Debbarma, TSF Central Committee ni Secretary Renu Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Committee, and we have Bibas Debbarma, Chief Organizing Secretary, which is our main issue. Here I have three Bureau Report, Chini Khorang.